Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Аллах, салам, машаллах. Салам маршалла ду шуьга, массаьрга а марша догӀийла. Дала мукъалахь, сират юкъа вай тахана. АллахӀан пурбанца. ДоӀа дина дӀадоладе вай тӀаккха вешан дарс. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Цул тӀаьхьа, Дала мукъалахь, вай тахана дийцар ду Делан Элчан дахарх лаьцна дуьйцуш ду-кх вай, АллахӀан пурбанца. ТӀаккха сират олу-кх вай цунах, Делан Элчан дахарх лаьцна дуьйцуш. Кхузахьа жайнехьа, Луълуъул Макнун бохуш долу жайна ду-кх вай сиратах лаьцна дуьйцуш, من المولد الشريف إلى نزول الوحي дуьйцуш долу дакъа ду хӀара, ولادة النبي صلى الله عليه وسلم. Делан Элча вара, Ӏалайхиссалату вассалам, и вахьи доссалц аьлла, оцунна долу дакъа ду цо дуьйцуш. ولادة النبي, Делан Элча вара. Амма фикъху сира бохуш долу жайна дара вай хьадиллина иза а. Фикъху тарбия бохуш долу жайна чу хьовсуш ду вай. ТӀаккха Хатимул Хьабиб аьлла Абу Бакр Джазаири жайна чу хьовсуш ду вай. ТӀаккха делахь массанхьара тӀера дуй хьуна. Цхьадерг бух боцуш а ду, цхьадерг бух болуш долу хӀуманаш а ду вай ма-аллара сират чохь далуш. ТӀаккха вешан ма-хуьллу дуй хьуна пайда хьаэца гӀерташ хӀокху дакъан чуьра, кхета гӀерташ хӀокху дакъах вай нийса кхаьччахьа хӀинца Делан Элча вара хьокъехь лаьцна цигахьа доцург дуьйцуш, гӀийла долу хӀуманаш заьӀап деш дуьйцуш хӀуманаш хуьлу Делан Элчан дахарехьа, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дукха везаш дуьйцуш а хила там бу нах. Ай, дукха веза аьлла Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, харц дерг дийца йиш яц Делан Элчан дахарехь. Делан Элча хьуна дукха везар бохуш сов вийла йиш яц хьан, дин тӀера вийла йиш яц хьо бохург ду иза, дин тӀехь дӀаваха веза хьо Делан Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, везарехь. Иштта Ӏеламнаха хьахийна ду иза хӀинца, Делан Элча маца вина аьлла. Цхьаболчара хьахийна ду, хӀокху Луълуъ Макнун бохуш долу жайна чу хьахийна ду иза, في نهار يوم الاثنين. ТӀаккха дийнахь вина ву иза аьлла. Дийнахьа вина ву иза аьлла, тӀаккха понедельникехь. Понедельника, يوم الاثنين. 12 аьлла кху чохь ду хьуна, Луълуъ Макнун чохьа, 12-чу дийнахьа, РабиӀул-Аввал аьлла. من عام الفيل, год слона дуй хьуна. Хьуьллига Абрахьа тӀелеттира-кх Маккан, шен дагахь дуй хьуна, КаӀба йохае гӀерташ ду. Цу шарахь вина ву Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, аьлла. Делахь историкаша муха дуьйцу хьуна аьлчахьа, Делан Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, вина аьлла, иза хьадисатул фил хиллачул тӀаьхьа цхьа бутт баьлча, 30 де даьлча, вукхара хьахийна, 40 де даьлча, 40 де даьлча, вукхара хьахийна, 50 де даьлча, 50 де даьлча вина иза. ТӀаккха иза хотталуш хуьлу хьуна, иза хотталуш ду муьлхачу баттанца, апрель месяцани. 20-й аьлла цхьаболчара, 22-й де аьлла апрель баттанца дуй хьуна, хотталуш ду аьлла цхьаболчара, Аллаху аӀлам дуй хьуна. Делахьа хадалуш цигахь къамел дан йиш яц элира вай, элира вай, хӀунда аьлча цигахь хилпало йолу дела, кхоъ а тариханга агӀор аьлла цара. 30-й, 40 де даьлча, 50 де даьлча, хӀинццехь дуьйцур ду вай и хилпалонаш цхьа жима дуй хьуна. Вайга самавайта, вай хаддуш, къамел деш нехан, дог дохуш бусалбачу нехан, къамел деш нах хуьлу, Делан Элча вина долу де шайна хууш долуш санна, тарих бохург ду-кх вай иза, бутт шайна хууш болуш санна. Делахь вайна хууш дерг хӀун ду хаддуш, мелла а дуй хьуна, чӀогӀа дерг а ду-кх вай, год слона вина ву иза, сецна дерг ду иза, Делан Элчано ша, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, аьлла ду иза, иштта понедельникехь ша вина ву аьлла, сецна дерг деана ду иза. Амма и вина аьлла, беттанашка агӀор эр ду вай, цхьаболчара кхо бутт хьахабо историкаш. Оцу кепара хилпало яьлла, муьлха бутт бу аьлла, Ӏеламнахана юккъехьа бархӀ бутт хьахийна Ӏеламнах бу. Муьлха баттахь вина ца хууш. Дукхахболчара аьлла ду иза, Делан Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, вина аьлла, РабиӀул-Аввал аьлла. Машхур дерг, девзанарг хӀун ду, даьржинарг хӀун ду, РабиӀул-Аввал аьлла. Вина аьлла Делан Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. ТӀаккха ولد في شهر رمضان аьлла, масалан, сайт ю Ислам Вай аьлла, сайт ю-кх дуй хьуна, цу чохь цара Рамадан баттахь вина ву аьлла. ТӀаккха وقيل аьлла ду-кх хьуна боху, ولد في شهر ربيع الأول вина ву аьлла ду. Иштта цу сайти чохь далуш дерг боху ас шуьга. ولد Раджаб баттахь вина ву аьлла ду. Иштта ولد في شهر صفر аьлла баттахь вина ву аьлла ду. Вуьшта ولد ربيع الأول бохуш болчу баттахь вина ву аьлла ду. ТӀаккха РабиӀул-Ахир бу хьахийна, РабиӀул-Аввал бу. ТӀаккха Мухьаррам хьахийна бу шуна. Иштта дуй хьуна, вай ма-аллара шуьга, хьаьж баттахь, айямут-ташрикъа вина ву иза аьлла ду Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, историкаша, баракаллаху фикум, хилпало чӀогӀа яьлла, делахь дуй хьуна, дегабаа ма ца беш, нахана вас а ца еш, тӀаккха цхьаболчара сеццина къамел доккху дуй хьуна, шайга Дала Къуръан доссийна санна дуй хьуна, оцу кепара, шегахь и тарих йолуш санна, РабиӀул-Аввал ма ду иза вай. Вай элира шуьга, Ӏилма декъалуш ду, ай, Ӏилман степень шу элира вай шуьга, пхеа степени. Хаддош хӀума дац вайгахь, баракаллаху фикум, цундела лардала деза, бусалба стагана вас ца еш, оцу хьокъехь лаьцна. ТӀаккха Ӏеламнаха хьахийна элира вай шуьга, Рамадан баттахь аьлла, къовл Зубайр бин Баккарс аьлла ду-кх иза. بناء على أن أول نزول الوحي, уггаре хьалха вахьи доьссина хилла боху, في رمضان баттахь. Цхьа а хилпало йоцуш Рамадан баттахь хилла. ТӀаккха, وكان ذلك على رأس 40 سنة, тӀаккха Делан Элчан 40 шо кхаьчча хилла ду-кх иза боху. فيكون مولده في رمضان, тӀаккха Рамаданехь хилла-кх иза боху цо. ТӀаккха иштта аьлла ду-кх вай элира, РабиӀул-Ахир, Раджаб, Сафар, РабиӀул-Аввал. ТӀаккха РабиӀул-Аввал аьлларш муьлш бу? Дукхахболу джумхур Ӏуламаш олу церан. اختلفوا اليوم. ТӀаккха юха башха бевлла уьш, في اليوم, де муьлхарг ду техьа аьлла, башха бевлла уьш, разногласие яьлла церан, де число бохург ду вай иза. Понедельник хууш ду вайна иза, делахь дуй хьуна. Цу тӀехь мел разногласие ю, делахь дуй хьуна, баракаллаху фикум, пайхамар ша аьлла ду, вайга иза тӀаккха сецна ду аьлла лоруш ду вай иза, достоверно деана ду. Делан Элчано ша ولد يوم الاثنين من ربيع الأول аьлла. Вина ву иза понедельникехь, РабиӀул-Аввал. ولد في شهر ربيع من غير تعيين لهذا اليوم. Билгал ца доккхуш. والجمهور على أنه يوم معين منه. Джумхурш хӀун аьлла? على أنه يوم معين منه. Цо ша билгалдаьккхина, ша понедельникехь вина аьлла. Джумхурш аьлча, значит, кхечара разногласие ницкъ. Кхетий вай? Делахь дукхахболчеран чӀогӀа дерг, Делан Элчангара шегара деанарг число дац, бутт бац, амма де аьлла цо понедельник, цундела и чӀогӀа ду, баракаллаху фикум. واختلفوا في تعيين اليوم, вай ма-аллара, башха бевлла, Ӏеламнаха разногласие бевлла, билгалдоккхуш и де. ولد في الثاني من ربيع الأول, цхьаболчара шолгӀа де аьлла. ТӀаккха денош тӀехь аьлла вай, башха-башха бевлла Ӏеламнаха, цхьаболчара хӀун аьлла, девятый де аьлла РабиӀул-Аввал, вукхара аьлла, 10-й де РабиӀул-Аввал, вукхара 12-й де РабиӀул-Аввал аьлла, иза дукхахболчара аьлла ду, Ибн Исхьакъас аьлла ду, иштта риваят Ибн Аби Шайбигара ду, Ибн Ӏаббасигара, Джабиригара ду иза, иштта машхур Ӏиндал джумхур, дукхахболу Ӏеламнахана гергахь ду, 12-й дийнахь вина ву аьлла Делан Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, РабиӀул-Аввал. وفي السابع عشر аьлла а ду, 17-й дийнахь РабиӀул-Аввал вина аьлла, шиӀиташ аьлла ду иза ду. Уьш галделла къамел ду церан, заьӀап ду иза, хьаоьцуш дац и дош цаьргара. Иштта аьлла ду хьуна, 18-гӀа дийнахь вина ву иза аьлла. ТӀаккха РабиӀул-Аввалаха, иштта РабиӀул-Аввал 22-й дийнахь, 22-гӀа дийнахь вина ву аьлла. Иштта, وفي هذه خمسة أقوال في اختلاف في شهر الولادة. ТӀаккха пхиъ дош ду элира вай, кху сайти чохь деана ду, жайнаш чохь ду дохуш, вай ма-аллара. وثمانية أقوال في اختلاف في أي يوم من شهر ربيع على قول الجمهور. Джумхур Ӏуламаша аьлла, вай элира, кхо бутт хьахийна, бехк ма биллаш, пхи бутт хьахийна бу элира вай, кху чохь, кху сайти чохь. Кхечара жайнаш чохь хьахийна дерг ас шуна далийна, баракаллаху фикум, бархӀ бутт хьахабо цара хьахочу хенахь. Цхьаболчара пхиъ хьахийна кху чохь. Юха вукхара кхин а беттанаш тӀетоьхна. Цунна тӀаьххьара бархӀ бутт хилла, разногласие, бархӀ бутт цу юккъехь ю. Амма хӀинца вай элира, бархӀ разногласие дешнашкахь именно في أي يوم من شهر ربيع الربيع على قول الجمهور. Муьлха дийнахь вина аьлла, бархӀ дош ду, ай бархӀ число ду, РабиӀул-Аввалехь аьлла, элира вай шуьга. وهذا يدل على أن الصحابة, хӀара гойтуш дерг хӀун ду, асхьабаш, Дела реза хуьлда царна, цара билгалдаьккхина ца хилла Делан Элчанан де, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. ХӀунда аьлча цхьа гӀуллакх хӀокху дийнахь вина олий, тарих дӀа а язйой, и юха лар а деш, юха праздновать а деш, цхьа хӀумаш леладо-кх дуй хьуна, иза доцуш хилла асхьабашна юккъехь, цул тӀаьхьа табиӀинашна юккъехь. لأنه لو كانوا يحتفلون لحفظ يوم مولده. Нагахь санна цара иза вина долу де, тӀаккха праздновать деш хиллехьара, как Ӏийд санна бусалбанеха, тӀаккха Ӏийдул-Фитр я Ӏийдул-Адхьа аьлла, иштта Ӏибадат ду, праздновать деш делахьара, я мархи бутт болабалар царна, цара иштта лоцуш балахьара, Ӏибадатаца хостаделла делахьара иза, тӀаккха дуй хьуна цара и ларйина хир дара асхьабаша, цундела и ца ларйина дера, дӀадаьлла, царна юккъе разногласие агӀо даьлла. Делахь Ӏелам наха царна пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дукха везаш хилар бахьана долуша, уьш лохуш хилла иза, Делан Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, муьлхачу дийнахь вина ву аьлла. Делан Элча дукха веза долу дела, дукха везаш волу дела, шарӀ дукха дезаш долу дела, тӀаккха цуьнан дахар шайна дукха дезаш долу дела, тӀаккха Делан Элча гучувалар дукха дезаш долу дела шайна, иза лохуша, цундела и хилпалонаш яьлла хилла тарихангахь, исторингахь. ولو كان في حفظ اليوم منفعة دينية, динангахь цхьа пайда балахьара вай ма-аллара, Ӏибадатаца хотталуш, масалан, я цхьа хӀуманца хотталуш вай далахьара иза, хууш хир дара боху. وبيان وإظهاره, билгалдаьлла хир дара-кх и боху. ولا ندري من يجزم بالقطع بأن النبي صلى الله عليه وسلم ولد في 12 من ربيع الأول. Мила ву техьа и хаддуш къамел деш верг, Делан Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, 12-гӀачу дийнахь вина аьлла, РабиӀул-Аввала, мила ваьхьа техьа бохург ду-кх иза Ӏелам нехан тӀе. من أين له هذا الجزم؟ Мичара ду цунна и хаддуш и къамел дан? والعلماء اختلفوا في الشهر, Ӏелам нах хилп ма бевлла бутт хьокъехь лаьцна, де хьокъехь, число хьокъехь лаьцна, элира вай. الذي ولد فيه صلى الله عليه وسلم, Делан Элча вина долу де. بل أرجحية, тӀаккха оцу дешнашах эр ду-кх вай, оцу бархӀ дешаха, масалан, эца пхеа число хьахийна долчарах, я пхеа бутт хьахийна болчара, я дуй хьуна кхидолу числаш хьахийна болчара, хӀинца кху чохь цо цхьа а ду. ХӀунда аьлча хӀара жайна иштта диъ том бен дац, хӀара жайна, Луълуъул Макнун бохуш долу жайна ду хӀара, диъ том бен дац. Кху чохь кӀезиг хьахадо цо, баракаллаху фикум. ТӀаккха цундела тоьлларг, то есть арджахь, оцу дешнашах тоьлларг муьлхарг ду баха, тӀаккха кхунна гергахьа бархӀалгӀа де бу баха, бархӀалгӀа де РабиӀул-Аввалаха, самин диг. فقد رواه مالك وغيره بسند صحيح. Имам Маликс далийна боху санад сахьихь царний, عن محمد بن جبير بن مطعم-гара, وهو تابع جليل ву иза, табиӀ ву иза, лараме волуш волу. ولذلك أكثر أهل العلم على ترجيحه, дукха болу Ӏелам нах бархӀалгӀа де аьлла, РабиӀул-Аввала толадина хьуна баха. كما سبق وذكرناه, вай ма аллара хьалха. والله أعلم, АллахӀ гӀолехь хууш ву. ТӀаккха вай ма аллара, ولد يوم الاثنين, сахьихь дерг элира вай, то есть чӀогӀа дерг, раджихь дерг элира вай. ТӀаккха Делан Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, вина ву РабиӀул-Аввал аьлла, болу чӀогӀа дерг вукху дешнашаха. ТӀаккха муьлхачу меттехь вина ву? Маккахь вина ву иза. Маккахь вина ву иза, دار كائنة في شعب بني هاشم, Бани ХӀашим бохуш болчеран оцу род юй и тайпа догӀуна, оцу тайпана юккъахьа, тӀаккха церан дуй хьуна ущелье ду-кх вай, цу кварталехь вина ву иза ша. وقيل بالدار التي عند الصفا, Сафа бохуш йолчу меттехь вина ву Делан Элча аьлла, тӀаккха фикъху сира бохуш долу жайни чохь, устаз доктор Зайд бин Абдул-Карим аз-Зайди бохуш долчун жайни чохь. وكانت قبيلة هي الشفاء. ТӀаккха дуьххьал Шифаан хилла иза меттиг ю иза. То есть къабилатун тӀелаьцна хилла аьлла валар со иза. Умму Абдурахман бин Ӏавф дуй хьуна, радияллаху Ӏанху, Дела реза хуьлда Абдурахманина, сахьабичунна. ТӀаккха, واختلفوا في أي شهر, вай иза хьахийна, муьлхачу баттахь вина иза аьлла Делан Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, тӀаккха кхузахь хьахадо, ولكن الصحيح أنه ولد في ربيع الأول, болу чӀогӀа дерг аьлла, фикъху сират чохь, РабиӀул-Аввал ву аьлла, вина. ثم اختلفوا في أي يوم من ربيع الأول, вай ма аллара, муьлха тарихангахь. Кхузахь цо хьахадо, 2 число, 8 число РабиӀул-Аввал, 9 число РабиӀул-Аввал, 10 число РабиӀул-Аввал, 12 число РабиӀул-Аввал, 17 число РабиӀул-Аввал, 22 число РабиӀул-Аввал олий, хьахдо кхо кхузахь иштта масийтта тарихха. ТӀаккха вай дагардичахь кхузахь хьагуш дерг цхьаъ, шиъ, то есть цхьаъ, шиъ, кхоъ, диъ, пхиъ, ялх, ворхӀ, бархӀ. Гуш дуй шуна, бархӀ число хьахош ву иза фикъхӀу сират чохь ду. Цундела бусалба нахана вас ян мегар дац оцу вопросангахьа. بارك الله فيكم. أما عام مولده, муьлхачу шарахь вина иза аьлла, فيقول ابن القيم боху, иза год слона вина иза аьлла, عام الفيل. وهذا مشهور عند الجمهور. Юха дукха болчарна гергахьа, عام الفيل, год слона вина иза Делан Элча, صلى الله عليه وسلم. قال إبراهيم بن المنذر аьлла: وهو الذي لا يشك فيه أحد من علمائنا. Делан Элчано ша аьлла ду иза кхин а, понедельнике عام الفيل аьлла. ТӀаккха вай Ӏеламнаха шек боцург ду иза аьлла. وأتم التسليم ولد عام الفيل. Делан Элча, صلى الله عليه وسلم, год слона вина ву 571 шарахь. 571-чу шарахь вина ву Делан Элча, صلى الله عليه وسلم. عن أبي أمامة-гара дийцина, Делан Элчано аьлла, صلى الله عليه وسلم, шен нанна гина аьлла: رأت أمي كأنه خرج منها نور أضاءت منه قصور الشام. Яра хьадис далийна хьуна Даримичо, тӀаккха хӀара хьадис имам Ахьмада далийна, ТӀабараниса, وإسناد أحمد حسن ю аьлла имам Ахьмада, Албаниса Сахьихьул-ЖамиӀ чохь цӀена хьадис ду аьлла. Делан Элчано, صلى الله عليه وسلم, боху, шен нанас аьлларг дийцаш ду цо, шен нанна гинера боху ша вечу дийнахьа, ша кийрара араволучу хенахьа, أضاءت منه, шен кийрара араволучу хенахьа, серло тоьхнера-кх оцу гӀаппанашна Шамехь йолуш йолу. Ай Шаме кхаччалц Делан Элчанна даӀват дӀакхочур ду-кх, дин дӀакхочур ду-кх, цига бусалба дин лаьттар ду-кх аьлла, иштта хӀума ду. Шама центр цуьнан Къудс ю, бусалба нехан ду. Иштта منه قصور الشام. Делан Элча, صلى الله عليه وسلم, винчул тӀаьхьа дӀавахийтина хилла цуьнан нанас Аминатца, вай ма-аллара, ненан кийрахь волчу хенахь хьалха дара санна элира вай, Делан Элча ненан кийрахь волчу ялхачу баттахьа велла хилла цуьнан дада. И цуьнан пайда буьйцур бу вай, иза валара АллахӀан хьикмата дуьйцур ду вай, иштта и вала а велла, Далла дуьхьал вахара. ТӀаккха ялхачу шарахьа Делан Элча винчул тӀаьхьа нана Далла дуьхьал дӀаяхана цуьнан Аминат. Аминатца и винчу хенахьа шен кӀант дуй хьуна Ӏабдул-МутӀалибега дедега дӀавелла хилла иза. ТӀаккха дӀавакъа обычно кӀант веллачу хенахь хазахета-кх дедена дуьне тӀе ваьлча ду. فأخذ ودخل به الكعبة. Иза Ӏабдул-МутӀалибо Делан Элча хьаэцна, صلى الله عليه وسلم, КаӀбан чу вахана хилла иза. ТӀаккха ولما كان يوم السابع, ворхӀалгӀачу дийнахь цо хӀун дина? Гуш дуй шуна, ворхӀалгӀачу дийнахь бусалба динехь ду урс хьакхара, корта башара, цӀе тиллара, берана, бер дан ма диннехь дуй хьуна, корта башана цуьнан мешши барамехь сагӀина дети далара. ТӀаккха, ولما كان يوم السابع ذبح عنه ودعا له قريش, урс хьаькхна, масалан, устагӀ хуьлийла, эмкал хуьлийла, иштта лахь ду, делахь, бусалба динехь устагӀан урс хьокху кӀантана тӀе, ши уьстагӀ хьан таро ялахь, таро ялахь, цхьа уьстагӀ кхачийна ду. ТӀаккха цо урс хьаькхна хилла Делан Элчан тӀера, شكرا لله деш ду и ша, АллахӀан баркалла олуш, Дала делла долчу ниӀматан доьзална тӀера хьокхуш ду иза урс ду. فلما أكلوا, и къурайш биъначул тӀаьхьа, и уьстагӀ биъначул тӀаьхьа, кхуза уьстагӀ хьахийна бац шуна, قالوا يا عبد المطلب ما سميت ابنك الذي دعيتنا على وجهه. Ахь кхайкха ма кхайкхиний тхо цуьнан тӀера дуй хьуна, иштта урс а хьаькхна, жижиг даа ду. ЦӀе муха тиллина ахь цуьнан аьлла хаьттина къурайш. Цара, цо аьлла-кх, Мухьаммад аьлла тиллина ша аьлла. Цара аьлла цуьнга: «ХӀунда тиллина ахь? Хьан дайша тиллина ма яц, хьан къомо тиллина йоцуш цӀе ма тиллина ахь цуьнан», аьлла. فقال, гуш ду шуна, Ӏарбоша, мушрикаша а ду. Тахана цхьаболу нохчашна юккъехь хуьлу, иштта оцу мушрикийн деш долу къамел деш, тӀаккха нохчийн цӀе яц иза бохуш, масала, Мухьаммад бохуш цӀе ду. فقال, нохчаша, в общем, бусалба бу, цундела нохчаша Мухьаммад олий цӀе туьллу, الحمد لله. فقال: إني لأرجو, шена хӀун лаьа боху, шена дера лаьа, أن يحمده أهل الأرض ويحمده أهل السماء, стигланаш чохь болчара а, маликаша а, иштта АллахӀа стигланаш лекхахь волуш волчу, иштта латта букъа тӀехь болчара массара и хастор лууш ву ша боху цо. وهذا الاسم محمد غير معهود في الجاهلية. ЖахӀил заман чохь царна юккъехь яьржина ца хилла иза иштта. إلا من عدة أشخاص, масийтта стагана юккъехь бен ма, سماهم آباؤهم بهذا الاسم, Церан дайша тиллина хилла, да, цӀе хиллий хилла иза Мухьаммад аьлла. لما سمعوا, хезначу хенахь, بأن نبيا سيبعث اسمه محمد, хезначу хенахь Мухьаммад аьлла вогӀур волуш пайхамар ву аьлла, кхетий вай, тӀаккха иштта я Ахьмад аьлла, رجاء أن يكون هو, шайн кӀант хуьлийла лууш Мухьаммада, цундела тиллина хилла цара, цундела вай а туьлла Делан элчан цӀе, صلى الله عليه وسلم, вай доьзална Ахьмад, Мухьаммад аьлла цӀе тиллара, тӀаккха иза суннатах дуй ду, иштта Дела, АллахӀан цӀерашца хӀоттайолу цӀераш а, Ӏабдуллах, Ӏабдуррахьман бохуш йолу цӀераш а, АллахӀан дукха езаш йолу цӀераш а ю уьш, иштта Мухьаммад, Ахьмад санна, пайхамаршна цӀераш тохкийлаш. ثم إن الله سبحانه, цул тӀаьхьа АллахӀа ларвина кхунна كل من تسمى بهذا الاسم, иштта хӀара цӀе мел тиллина волу саг вуй Мухьаммад аьлла, АллахӀа ларвина иза боху في ذلك الوقت, оцу заман чохь. بأن يدعي النبوة أو يدعي له أحد. Цхьаммо ша пайхамар ву бохуш, оцунах гучувална, оцунах Дала ларвина боху. Оцу цӀарах, أو يظهر عليه أمر يشكل على أحد. Нах шек бевр боцуш АллахӀа ларйина и цӀе. ТӀаккха وقفة من تاريخ ميلاد الرسول. Вай и дийцара Делан Элча, صلى الله عليه وسلم, вийр хьокъехь лаьцна, масийтта дешнаш вай элира шуьга, хаддош къамел дан йиш яц вай оцу хьокъехь лаьцна, тарихо, исламский тарихо саццуш дуьйхьна деана доцу дера, بارك الله فيكم, и Ӏибадат царна вай хоттаделла делахьара, мархи бутт царна санна, хьаьдж царна санна, ламаз хенаш царна санна, сецца деана делахьара вайна иза, Ӏибадат де аьлла цигахьа, оцу хенаца, тӀаккха вайн АллахӀ сацо дара иза, Делан Элчанкахула, Делан Элчан асхьабашкахула, я Къуръан чохь, я суннат чохь Делан Элчан асхьабашкахула. Цундела деана дац иза, بارك الله فيكم. ТӀаккха Амма ша суннатехь деанарг вайна хууш дерг, масалан, понедельникехь ша вина ву аьлла Делан Элчано, صلى الله عليه وسلم, тӀаккха понедельникехь жайна чохь далош ду иштта, понедельникехь Далла дуьхьал ваха вахана Делан Элча, صلى الله عليه وسلم, понедельникехь, РабиӀул-Аввал баттахь 12-чу дийнахь вина бохучара, цара боху иза 12-чу дийнахь вала а велла иза Делан Элча, عليه الصلاة والسلام. ТӀаккха иштта вахьи доьссина аьлла верси ю, юха четвергехь пӀераскан буьйсанна доьссина аьлла ю. Цундела Делан Элчано, صلى الله عليه وسلم, ша винчу дийнахь марха кхобуш хилла, شكرا لله, АллахӀан хастам беш, не праздновать деш, а АллахӀан шукар деш, благодарить веш, АллахӀ шукар деш дуьйхьна марха кхобуш хилла цо, тӀаккха четвергехь иштта марха кхобуш хилла цо, вахьи доьссина аьлла цхьа версингахь дуьйхьна. Иштта марханаш кхобуш, ويسن للمسلم, суннат ду аьлла кху жайнехь, фикъху сират чохь даладо, 13-й дийнахь, 13-чу дийнахь, 14-чу дийнахь, 15-чу дийнахь, хӀора баттахь марха кхабар. أما المولد فليس له تاريخ محدد. Мавлид вина аьлла хаддуш тарих яц боху. لأنه ليس فيه عبادة محددة, хӀунда аьлча цхьа хаддуш дина Ӏибадат доцу дела цигахь, مقترنة به, тӀаккха цуьнца деана долуш. هذا البحث والجمع والتحري عن ميلاد الرسول صلى الله عليه وسلم بذل الجهد. ТӀаккха вай ма аьлла, Ӏелам нах шорта шайн жухӀд, шайн къинхьегам чу биллина хилла цига. بارك الله فيكم. ТӀаккха ليوم الاثنين ميزة خاصة في حياته، فإنه ولد في هذا اليوم, вай ма аьлла, Делан Элча вина долу дела и де, цуьнан шен особенность ю. وقد سن الرسول صلى الله عليه وسلم, Делан Элчано суннат кхаьбна, марха кхаьбна хилла цу дийнахь. Вай ма аьлла, праздновать деш долу де дац иза. إن صيام هذا اليوم احتفال بيوم ولادته. قلنا إن صيام المسلم لهذا اليوم ليس لكونه يوم مولد رسول صلى الله عليه وسلم. Делан Элча вина аьлла кхобуш дац шуна и марха, имеется в виду, вина аьлла кхобуш ду иза ша, тӀаккха праздновать деш кхобуш дац, аьлла вала со. إن صيام المسلم لهذا اليوم ليس لكونه يوم مولد رسول صلى الله عليه وسلم، إنما لكون الرسول صلى الله عليه وسلم أمر بصيامه. Суннат дина цо иза кхабар, بصيام, понедельникехь. ولم يعهد أن يكون احتفال بالصيام. ТӀаккха кхуза деана дац кхунна Делан Элчанга, صلى الله عليه وسلم, тӀаккха праздновать деш ду иза аьлла понедельник цо. Иштта шорта пайданаш бу кху чохь буьйцуш. أن الرسول صلى الله عليه وسلم ولد بعد موت والده, Делан Элчан да веллачул тӀаьхьа вина аьлча, хӀун пайда бу цигахь баха хӀинца? ТӀаккха дера бу пайда, Ибн Касиро боху: وهذا أبلغ اليتم وأعلى مراتبه. Уггар лекхара дарж ма дай ша баха. ХӀунда дас кхиъна вац иза. ТӀаккха дас и кхиъна ву аьлча, тӀаккха дегара Ӏилма хьаэцна аьлла эр дара цунах баха. ТӀаккха أبلغ اليتم дукха чӀогӀа бобер хилар ма ду иза, и винчул тӀаьхьа ма ца велли цуьнан да. И кийрахь а волуш велла иза да. ТӀаккха деца цуьнан связь ца хилла. Связь ца хилчахь, олучо мушрик болу нах, керста нах эр дара, шен дегара Ӏилма хьаэцна цо. Цо цуьнан наследство передать йина знаниш аьлла эр дара. И ца алийта, АллахӀа, سبحانه وتعالى, шен хьикматца цуьнан да дӀа а оьцу. ولعل يتمه, тӀаккха, صلى الله عليه وسلم, كي لا يكون للمبطلين سبيل. ТӀаккха дин харц дечун, Делан Элчано дуьйцург харц дечунна царна некъ ца биса, тӀаккха ца бисийта Дала иштта шен хьикматца дӀа а эцна хилла цуьнан да. ТӀаккха فقد مات أبوه قبل مولده, вай ма-аллара, валале хьалха. Иштта бобер долуш хьалакхиъна хилла Делан Элча, صلى الله عليه وسلم. ХӀунда пайда хӀун бу цу чохь, дера бу цу чохь пайда, معاني الإنسانية, ихьсас, цуьнан чувствуш хилийтархьама, бобер хӀун ду, гӀийла нах муьлш бу аьлла хаийтархьама, инсани адамалла цуьнгахь хилийтархьама, дукха леккхара адамалла, цундела Дала иза бобер долуш хьалакхиъна хилла. ТӀаккха فصاحب التجربة, халонийн чам эцна волу сагана, цунна хаьа хало хӀун ю, тӀаккха даима дикачу хьолехь, маӀара хьолехь ваьллинарг, цуьнан хьал кхин хуьлу, цуьнан хала бохкуш болу нехан хьал ца хаьа дуй хьуна. ТӀаккха, ممن لم يمر بهذه التجربة, и бала хьаьгна болу нах бобер долуш халонгахь ваьллина волу. وابن الأغنياء لا علم له بمعاناة الفقراء. Бехаш болчу нехан бераш царна ца хаьа хьуна, пекъар нехан бераш долуш долу хьал царна ца хаьа. Царна моьтту шаьш санна дуй хьуна, лаг тӀе кхаччалц эр ду цкъа, лаг тӀе кхаччалц хьалхахча или чӀенг тӀе кхаччалц хьаладахчахь и дахар шайя, тӀаккха царна лахахь дерг гуш ца хуьлу оцу нахана, и АллахӀа Делан Элчанна, صلى الله عليه وسلم, хам хаийтина, оцу пекъар нехан хам хаийтина, боберийн хам хаийтина, мискачу нехан хам ма хаийтина. Цундела Делан Элча, صلى الله عليه وسلم, мискачу нахаца муха хилла, АллахӀа кхиъна хилла иза оцу кепара, хазачу кепара. نشأ الرسول صلى الله عليه وسلم, Делан Элча, صلى الله عليه وسلم, кхиъна хилла хьуна, бобер долчу хенахь шен нанаций, тӀаккха иштта дуй Умму Айманца кхиош хилла иза, вай ма-аллара, хьалха дона. نشأ الرسول صلى الله عليه وسلم في طفولته, бобер долчу хенахь, тӀаккха فقد وجدنا قبل الرسول غير, тӀаккха шорта кхин болу пайхамарш ма хилли иштта кхиъна. Нана йоцуш кхиа хала ду беран, нана йоцуш кхиа беран хала ду. Къаьсттина зуда, майра дӀайса долчу хенахь, оцарна хаа дезарг хӀун ду, зудий, майрий дӀайса долчу хенахь, оцу беран жима долчу хенахь, 6 шо кхаьчча бен дӀа ма ца яьлли Делан Элчан нана. Оцу беран жима долчу хенахь нана оьшуш хуьлу, оцу ненан къинхетам оьшуш хуьлу оцу беран дуй хьуна. ТӀаккха уьш дӀайса бовла сихбала безаш бац хьекъал долуш болу дай-наной, тӀаккха уьш дӀайса бевлча последствия йоккха хуьлу оцу берашна дуй хьуна. И бераш бахьана долуш дӀайса а ца бовлуш, Ӏан безаш хила безаш бара хьекъал долуш долу дай-наной дуй хьуна. ТӀаккха бывает зуда хуьлу карзах йолуш, зудчун цӀернах хуьлу карзах буьллуш, цара цӀа-цӀа дахар дохадо оцу берийн я оцу семьян, оцу доьзалийн ду. ТӀаккха бераш наной хила безаш буй, бу, оьшуш бу уьш оцу беран наной, нана алсам хьакъ долуш ю аьлла Делан Элчано, صلى الله عليه وسلم, дӀайса бовлучу хенахь хьадисангахь, развод дечу хенахь боху ду вай. ТӀаккха Делан Элча, صلى الله عليه وسلم, 6 шо кхаччалца цуьнан нана хилла. أليس في هذا إشارة إلى أهمية الأم وعظيم دورها في تكوين وتربية الأجيال؟ Кхузахь гойтуш дац ненан важна роль хилар. Ненан важна роль хилар. ИсмаӀил, عليه الصلاة والسلام, нанна уллехь волуш кхиъна ву, ХӀажирна уллехь волуш кхиъна ву, да генахь волуш. Цундела нанна чӀогӀа оьшуш хила. Къаьсттина зудаберашна чӀогӀа оьшуш хуьлу нана дуй хьуна. ТӀаккха уьш кегий болчу хенахь. ТӀаккха иштта Муса-пайхамара, عليه الصلاة والسلام, нанас дуй хьуна, иштта Дала ала аьлла, охьадоьдуш долу хӀордан чукхоьссина хилла иза, тӀускар эр ду, я тӀорказ чукхвиллина, чукхоьссина хилла цо иза. АллахӀа ша хьуна юхавалийр ву хьуна иза аьлла, юхалур ву хьуна иза аьлла Муса-пайхамара, عليه الصلاة والسلام. Юха фараон волчуьнга чу вахана иза, бер а долуш, жима дуй хьуна. АллахӀа юха цул тӀаьхьа дуй хьуна оцу фараоннига, тӀаккха бер дакъош йолуш йолу зуда еза аьлла фараоннига цуьнан хӀусамнанас. Хьаэцна хилла цара и караван дуй хьуна, охьавоьдуш дуй хьуна, хи царна ду. ТӀаккха бер дакъош йолу зуда лоьхуш мила-мила тӀеоьцуш ца хилла Муса-пайхамарс. ТӀаьххьара оцу Мусан йишас дуй хьуна цуьнан тӀаьхьаелла хилла иза, мича керта йоьду аьлла. Шена хаьа шуна аьлла хилла оцу зударшка дуй хьуна, бераш дакъош йолу зуда аьлла. ТӀаккха шен нанна тӀе хьаьжна хилла цу йоӀ ду. ТӀаккха Муса, иштта цуьнан нанас кхиош лелийна иза, фараоно обеспечивать еш кхиъ. АллахӀа ша йина йолу чӀагӀо чекхъяьккхина, дукха чӀогӀа лара а веш, АллахӀа кхиъна Муса-пайхамар ФирӀавнан заман чу. Иштта нанна оьшуш хуьлу бер, нанна оьшуш хуьлу берана жима долчу хенахь уллехь, тӀаккха цуьнан къинхетам, тӀаккха и вакхавар, лелавар ду. ТӀаккха цул тӀаьхьа кхин мила бер хилла, иштта дуй хьуна, дера хилла, баракаллаху фикум, Ӏийса-пайхамар, نشأ في بيت أمه, шен нана йолчу чохь кхиъна ву иза. Иштта Делан Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, кхиъна ву, шен нана йолчу чохь кхиъна ву иза. إن هذا يذكرنا بمكانة الأم. ХӀокхо хӀун гойту вайна кхузахь, хӀокху сирато, дера гойту, нана чӀогӀа важна хилар, тӀаккха и нана важна хилчахь, оцу наношна чӀогӀа тидам бан безаш бу дайша дон шаьш балочу хенахь зударий иман, ислам, тарбия, исламское воспитание егга ялий йиш ю цара. ХӀунда аьлча иза берана цо чудуьллуш дерг хӀун ду, оцу нанас исламское воспитание цо чуйуьллуш ерг. Оцу шен къинхетамгахула, шен вакхаваргахула, Ӏуналгахула, тӀаккха кхидолу дуьйхьа образование яларгахула нанас чудилла дезаш ду оцу берана. И нана дуккхиг оцу берана уллехь хуьлуш, и бер доккха хиллалц а ду вай, и 7 шо кхаччалц хуьлийла иза, я цул тӀаьхьа кхин дальше дуьйхьа. Оцу нанас чудиллинарг карадо оцу берана, ткъа нанна бала боцуш хилчахь, нанна уллехь соцуш ца хилчахь, тӀаккха ненан бехк хуьлу дукха дерг дуьйхьа. Ненан бехк хуьлу, баракаллаху фикум. وحينئذ, цу меттиг дуьйхьа, فاختيار الزوجة له أهمية ومكانة. Цундела шен кӀантана зуда ялочу хенахь хьажа дезаш дерг хӀун ду, чӀогӀа ийманехь, исламехь, динехь, иштта кхетам болуш, гӀиллакхехь йолуш йолу нана лохийла аша шайн берашна лохучу хенахь. لأنها هي التي ستربي هؤلاء الأولاد وتراعيهم. ХӀунда аьлча и наной болу дела и бераш кхиор долуш, цара чудуьллуш ду царна къонах хилар а, пис хилар а, пайда боцуш хилар а, я дика хилар а, майра хилар а, комаьрша хилар а оцу наноша чудуьллуш ду, баракаллаху фикум, вай фикъху сират чохь ма-дийццара, нанас дукха хӀума деш ду, лардан дезаш ду. Цундела, وتوجيهه منذ الصغر وطفولة يكون له الأثر على مستقبلهم. В будущем последствия йоккха хуьлуш ю оцу наноша еш, муьлха-муьлхха зуда ю аьлла, тӀаккха те ю аьлла, хаза ю аьлла, ялуш ца хуьлу, хьекъал долуш болчу наха, хьекъалца ойла ца ечара, коьртаца ойла ца ечара, катоьхна, каяьлларг башхалла доцуш хьаяло, тӀаккха цуьнах бохам, последствия йоккха хуьлу. Цундела олуш ду-кх вай, Ӏаж Ӏожа кӀел бужу олу вай маттахь аьлча, вай мацалла ду иза, тӀаккха нана муха ю хьажа, да муха ву хьажа, тӀаккха иштта хӀусамнана карийр ю. ТӀаккха, وهو أيضا يدلنا على مكانة المرأة وأهميتها في مجتمع المسلم. Иза гойтуш дерг кхин хӀун ду вайна, бусалба нахана юккъехь, бусалба нехан общество юккъехь зудчо чӀогӀа важная роль занимать еш ю, оцу зудчо дукха йоккха роль хилар бахьана долуш, цо кхиош уммат ду-кх, цо кхиош къам ду-кх оцу зудчо, цундела и зудчун чӀогӀа тергам хила беза, керста нах ма беш бу цунна тергам, галъяккха гӀерташ, хӀаллакъе гӀерташ, пайда боцуш яккха гӀерташ, сийсаз яккха гӀерташ, арахь ша товар санна хилийта гӀерташ, шен хазалла дуьйхьа шен товар санна дӀахӀоттийта гӀерташ, керста нах цунна тӀехь къахьоьгуш бу, тӀаккха и къам хӀаллакдан гӀерташ балахь, царна зударшкахула некъ карабо, зударш Ӏехийчахь, тӀаккха цаьрга и къам а Ӏехало, баракаллаху фикум. Амма цара зударий ца Ӏехабой, наной ца Ӏехабой цара, тӀаккха цаьрга къам а Ӏехалур дац оцу Делан мостагӀашка, оцу керста нахе. Баракаллаху фикум, тӀедогӀучу дарсангахь диснарг дуьйцур ду вай, кху тӀехь тоуьйтур ду вай, шайн хаттарш далахь, хаттарш де.